Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya budbar, 16 tarík, 4 mac, 2025, Careful Channel or torfóttun añí onorar bái SK Ashraful Islam. Aziya onorar muntu bicí guruttofurno kissú hotá loiyóre házir óiyi, ze hotá gún niki fúnile onora sóiyi de ar gair sóiyire forok gorí faribán. Acá gorí onora ful video fúnire arek báiyor hañsé share gorí diban. Ehóno foijjonto zedún báiyain ókkole social media mazé aiyóre endilla bokuwas hotá ókkol, osana hotá ókkol loiyóre thanathani gorér, ar e suiye Mongdu mazé kiyólla gil de, hon uddecco loiyóre gil de, ar éçe kiyólla manúic ókkol zur goríyóre fatháil de, e video zodi se onora fúnon zodi gile kissú jinísore onora buzí faribán. Aró bicí hotá ókkol ziín social media mazé huá no za de, yiánor karone onorar muntu hotáre huá no zar. E hotá iín zeddúr hoiyé eddúr zodi se buzíballa cesta goijjón zodi gile, hon moksód loiyóre gil de, har faidalla gil de, har kiyólla gil de, ar éçe ki goijjíl de no goré de, ki dhahañti goijjé de, náki manúicor bálai goijjé de, náki fura zatilla ekkán bálair rastare kúlil de, yiánore buzí faribán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Social mediar forisoy diya, beci hísabe sina zar, ar kissú manúic sina no zagiyó, hoito nizor decór manúic hísabe beggúnore age fore siniyum incállah. Te añí uggúa onorar bútore beggúnottún aró niroc, na kabelor bútore. Tarfore kissú hotá onorar muntu hoibolla házir óiyi. Allah zodi toufik dile kissú hotá hoiyum, hoito clip ekkán lamba óibo, onora hosto gorí fúniban. Hás gorí e gurupor mazé beci izzot ehteram gorí der bútore kissú manúic, social mediar forisoy sina zar de, Maulana Habibullah sáb, ar uggúa mastor Soid Alom sáb, ar bodda, añí bodda dhaki de, Mouloi Soid Alom, Mouloi Habibullah sáb bodda dhaki, bodda lai. Toi mastor sáb ek saide to saile ar ustad, ar ustador foñti cíkka añí ustad hísabe mani. Bout kissú cíki, hoito ar yó cóño bái hísabe muhábbot goré. Añí yó boro bái hísabe beci zeddúr ehteram gora foré eddúr gorí no faillé cesta gorí izzot ehteram goríbolla buli. Toi añárar Maulana Habibullah sábe kissú hotá hoó, hoito beci issá hotáre tuwai tuwai aníyore koumor muntu tuli dóribolla cesta goré. Toi er bútore kissú hotá óilde ainul yakin ódde ilmul yakin. Toi Maulana Habibullah sábe zin hotá hoó, ilmul yakin loiyóre hoó de, kiyólla, bezeto dure no deké fare maincé zendilla hoó, yíanore, yíanor uore ekkán aró, nizor ekkán zoggotare, nizor ekkán qualities-ore háraiyóre hoó. Toi er bútore kissú hotá sóiyi, kissú hotá ekkán gorí, gari sóiyi mikká ói zagói. Hoito añí hono ibare attack gorí, tui ibare attack goríbar e solai zin attú nai. Tarfore example, dóron hoyek mac age Hárbangor mazé uggúa manúic mara giyé Abu Ammar. Hoito Maulana sábore Abu Ammar Jununi mara giyé, hoi fari giyé, elan goijjé gurupor mazé. Toi añí zani faijjí, añí zani faijjí de iba Abu Ammar. Hárbangor mazé iba mara giyé. Abu Ammar iba, Arusut asíl, Feramfurur. Tara dui bái asíl, ek bái asíl de Monir Ahmod, iba ARF ot asíl, Abu Ammar Arusut asíl de, Abu Ammar iba mara giyé de. Tóile Maulana sábore hoiyé de, Abu Ammar en hoiyé de, en hoibo. Tui iba yián social media t elan goijjé, tóile hotá yián ki óiye? Sóiyi no óiye. Endilla ói zaibo de, ainul yakin loi hoó de tolla iba, ilmul yakin loi hoó de tolla. Ainul yakin loi hoi no fare de yián loi bóle kissú hotá ki óibo bec kom. Endilla kissú din age, dui sair din age ya, Nur Fattur killa mara giyé hoiyé. Yián o sóiyi no. Kiyólla? Ilmul yakin loi hoiyé ar zon fúinni, yián o ói bóli thaijje. Endilla aró kissú hotá, dóron aziya haliyar bútore kissú hotá tuliya. Dóron Arusur somporke, uggúa Arusur bái uggúa etheng duk faiyé, kissú mosada sai, ekkán diyan foto diyóre. Te ibare kissú hotá hoiyé, Maulana Habibullah sábe. Dóron, mastor Korim sáb tara Bormattú thiañ loiyé, yar fore zaiyóre kissú, sodom sandi loiyé, yián hoiyóre. Kintu endilla hono evidence nai. Kiyólla yián añí hoi fari de, somoi ibár mazé añí asílam. Añí prai 4.5 mac decót asílam, añí 6 mac soforot gelam. Soforor mazé onora kabel ehteram manúic asó de, tolla añí hotá inore hoiddé, noile no hoitam. 6 macor mazé Allah ye bout zagat duñraiyé. Yáto ke Bormar mazé Arkanot giyé, Mongdur mazé, hono partir fokkóttu giyé de no. Añára uggúa department giyé, añára kissú observe goijjí. Observe goríbolla añára kissú, bibinno dóronor, bibinno departmentor manúic loi giyé, zaiyóre kissú din Mongdur mazé asílam. Toi yar bútore za dekí, yiánottu zodi hotá gín no hoité gile, murubbi ókkolor hañsé yián búl táki zaibo. Toi mastor Kolim sábe Mouloi mastor dóri foóñsai diban hoiyé de, Mouloi mastor dóri fathai diban hoiyé de, kiyólla hoiyé hoiyé. Ek saidottu Bormaye drone uggúa dibar hotá asíl. Drone uggúa dibar hotá asíl de, drone ín salaibolla buli sadaron uggúa maincé faribo na. Ínolla hámaha Mouloi mastor lagibo. Otóba elóm foijjé de zara computer salai zane de endilla qualified manúic lagibo. Yíanolla buli hotá yían hoiyé, yían añí zani de yían hoiddé. Kintu Bormaye zai bade no de. Ar Bormaye thiañ foicá sónno sandi diya bade no, kintu kissú hána tána dil. Hána tána dóro soul tel zin hora soul, dail tail kissú zeddúr fare eddúr hána tána dil. Cis bis dil, dil diyar bútore yó zeddúr diya fore, zeddúr dibar hotá asíl eddúr no de. Dóron, añí nam dóri hoi no fari social media de tolla, ere kissú hóraf cis diye, ar kissú uggúa cisor fisé ere zin niki, ehón Bormaye bebohár gorer, Moge bebohár gorer, Mog bagiye bebohár gorer, cis inor bútore ek ite asé, M16 asé, G3 asé. Iín beggúnor bútoror zibá ki asé, háiddo asé, háiddo bolte M16-or háiddo. M16-or háiddo kiyólla goijjé hoilé, íba ciz cúñço, uzonor mazé hom de tálla beci carry gorí fare, beci loit fare. Uggwá maincé 400 500 loit fare. Ziín niki G3 asé dóron, oinno oinno ciz bis asé, laçi cúñço inor ciz bari beci, bari de tálla, M16-or uggwá ciz cúñço de tálla íba goijjé. Toi yáre diya foredde, ekzonoré 400 500 diya forer. 400 500 ciz diya foredde re, uoror order asé de, uottú zetará order diyé Mogoré maribálla, ítarattú zedún lage edún duan hor. Ér bútore ziín niki ítarar nizor zimmadar asé, nizor zimmadar ziín asé, Mog loiyóre ki asé, tas asé, Mog loiyóre talukot asé. Ítara Rohingyar fuaindóre zeddúr diya fore eddúr no de. Nai, sór asé hoiyóre, ítara uottú dibálla order dile, ere sór asé, fore dimen hoiyóre ciz de de. Ziín niki normal gín, beci bála quality ciz no de, ar ziínor háiddo diya fore, háiddo hom hom de. Toi yián añára buzí fari, añára nize observe goijjí de, ér bútore dekí, añára ki hoiyí, ítara ziyán goittó saiyé yián, zeddúr gorá fore eddúr no gore, yiánor mazé success ói no faribo. Héndilla zeto hoó giyé, fore ítara aste aste enti sori giyé goi de yián. Óito, honó zagar mazé, añárar sára zibon bór Bormar ducmon, ducmon óileyo, añára zani de, Bangladecor mazé ziín laçi cúñço asé, ciz bis iín ainte beci kothin, beci kothin mane beci kothin, iín aní no fare. Tóile tará zodi dedde óite gele, taráttu kessú ciz fadde óite gele, añárar uddecco asíl de, ciz ún loi lowa. Ciz ziín faibar asé, iín loi loi. Ódede ze honó thaimor mazé koumor hazot aibo, ducmonor mukabela gorí faribán hoiyóre uddecco yián loi gile, honó foicá gorí loibálla, tiañ foicá loibálla, cónno candi loibálla, ei uddecco yián no. Fore zaiyóre kessú ciz bis ítara besa kina goijjé no, hoddé ciz yián no, muthó no. Ítarattú aró bout cizor dorhar. Ítara nizottú zedún ciz lage, edún ciz no fadde, kiyólla ítara besa kina gorí. Ekdom hone kiyó bhul information diye dibo, Moulovi Habibullah sábore. Íbar mukor hotá yián ere fúnni. Añí yián dóri no goijjé, añáttu íbar attack goríbar dóri solai, añáttu nai, kintu ki óilde añí nizor sóke dekí de hotá. Añí ehón bortoman Saudi Arab, ciz ín soler de Saudi Arab no. Añí soforot gelam, 6 mac asílam, ér bútore añár nizor sóke zeddúr sá fore eddúr sai así, te onora hotá ínore biccác gorí faribán. Misá hotá. Maulana Habibullah sáb, cúkuriya. Mane, buzí bade yó aró ekkán hotá nelaibálla fon diya nai buzír. Kintu añí yián buzaibálla sai diba. Onora uggwá besa kina goijjó hon duwa. Beci beci tiañ diye, beci gorí cónno diye, yián hoiyóre añí foriman no hoi, dire one zeddúr hoi na, eddúr no hoi. Te endilla gorí ore uggwá besa kina óiye, hoiyé de ciz yián no de, yián buzaibálla sai de. Ítara giyé de ítarar freedom loi, ítara koumor faida foóñsai faribó fán endilla ekkán mouka dekké de tálla giyé. Koumor faida foóñsai no faribó de endilla de tot weak point dekké, ítara withdraw gorí félaiye. Zodi se besa kina óito withdraw gorí no faitto. Óitir onor Bormaye endilla uggwá ekkán ingit diye de, Mogore maribálla zodi Bangladecottu zodi manúic zaiyóre zodi ítarattu ciz loiyóre Mogore marat boite gele ítarar uddá dibo de endilla ekkán tará ki diye, ingit diye, mani Mogore mara foredde. Toi e faidar mazé, e suzukor mazé honó party bad nai, fottí partyr manúic giyé. ARA hoó, Islami Mahaz hoó, ar Salikin hoó, endilla endilla zedún group asé, fottí group or manúic zaiyóre ítarattu ciz bis loiye, yáto ke dahait group ottu zaiyóre, dahait ókkol ottu tarattu ciz loiye. Dahait ókkol Mogore maribo hoiyóre, Mogore marile tará ciz de, tálla ciz íba Mogottu faida hásil goijjé de. Yián ore onora negative buzí no fariba, ze zagar mazé bout bosór entezar gorí ze ciz no fare, e ciz zodi fadde óite gele ciz íba oboicco loibo, koumor faida tai, koumor hazot aite gele koumor faida óibo, óite gele íba loile osubida ki? Kintu besa kina hoddé yián ciz no de, yián buzaibálla sai de onora. One buzí bade yó aró, mani, oinno dhoilla hon de yián olla buli, ekkán gorí aró hotá hoibo buli de noile no hoitam. Allah beggúnore sóhi buzibálla toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.